Salut à tous, c'est ASMR Michael. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo ASMR. Alors, je vais vous présenter cette fois des bruits extraordinaires. Présentation du premier bruit. Un bruit très succulent. Prochain bruit. Oh. Le troisième bruit. On va passer au prochain bruit. Et maintenant, le plus magnifique des bruits. Écoutez-moi ça. Oups, je ne peux pas péter. C'est dommage. Bon, je vous ferai une vidéo spéciale. Bruitage de paix. Désolée, c'est juste que j'ai fait pipi il y a quelques secondes, du coup je me sens pas très bien. Mais comme je vous ai dit, je vais faire une vidéo spéciale paix. Bien sûr, mais paix. Bon, je vais vous laisser sur cette vidéo et en même temps je vais vous faire manger un petit chips. Voilà, je vous laisse pour cette vidéo. Ciao, tchou.